Endi bizning Sabantoy bayramini qutlab, sizni tabriklar, shu bayramni qutlab. Sizni qutlashga kelgan bizning Malmuz rayonining globasi Simonov Eduard Leonidovich so'zni berganlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Хайрматли милләттәшләр. Добрый день, все жители Арыкского сельского поселения. Добрый день жителям Малмыжского района, приглашенным гостям. Хочу поздравить вас сегодня с прекрасным праздником Сабантуй. Сабантуй — это праздник тружеников села, людей, которые занимаются землей, которые выращивают урожай, которые кормят нас каждый день. Все эти работы закончены. Слава Богу, слава Всевышнему. Район отсеялся хорошо, теперь ждем дождя, думаем, что он будет завтра к вечеру, и урожай у нас тоже будет высоким. Праздник Сабантуй — многонациональный праздник, он связывает все национальности, которые проживают у нас в районе. Это и татары, и мари, и русские, и удмурты, и все остальные национальности, которые есть. Праздник мира и добра. Так пусть сегодня этот Майдан воплотит наши все мечты о будущем хорошем урожае, о хорошей жизни, о быстрейшем завершении операции в СВО. Всем вам желаю здоровья, счастья, успехов в личной жизни, мира, добра и всего самого прекрасного. Сабантуй, Мабарак Булсен, с праздником! Так, добрый день, все еще раз поздравляю с праздником. И от имени главы района Симонова Эдуарда Леонидовича медалью за содействие специальной военной операции, за оказанную помощь, поддержку и содействие СВО награждается депутат Законодательного собрания Кировской области 6-го созыва Бурханов Ильгиз Фасхуддинович. Медалью участнику гуманитарного конвоя за организацию и сопровождение колонны грузов, доставляемых в Донбасс, награждается директор МКО СОЖ номер 2 города Малмыжа
Сабиров Габдулла Габдулхаевич. Медалью участнику гуманитарного конвоя за организацию и сопровождение колонны грузов, доставляемых в Донбасс, награждается председатель Малмышского отделения Всероссийской общественной организации ветеранов «Боевое братство» Кировской области Гизатуллин Накип Рашитович. Медалью 105 лет пожарной охраны за образцовое исполнение служебного долга, высокий профессионализм и весомый вклад в решение задач по обеспечению пожарной безопасности населения награждается сотрудница 21-й пожарной части ФГКУ 2-го отряда Федеральной противопожарной службы по Кировской области Васильева Василя Габдуловна. Васильева Васила Габдуловна. Орденским знаком «Долг и честь второй степени» за активную общественно-политическую деятельность и большой личный вклад в развитие поселения награждается депутат Малмышской районной думы 6-го созыва Гимаддинов Дамир Назирович. Медалью 1100 лет со дня принятия ислама Волжской Булгарией за внесение большого вклада в формирование атмосферы понимания, поддержку мусульман в укреплении единства, благопрепятствие развития межнационального диалога награждается имам-хатыб Курбанов Ханиф Закиевич. Вот Василий. Медалью 105 лет пожарной охраны награждается Васильева Василя Габдуловна. Медалью 1100 лет со дня принятия ислама Волжской Булгарией за внесение большого вклада в формирование атмосферы понимания, поддержку мусульман в укреплении единства, благопрепятствие развития межнационального межрелигиозного диалога награждается имам-хатыб Набиев Габдельнур Абдуллович. За многолетний добросовестный труд в системе здравоохранения, преданность своему делу, за заслуги в охране здоровья населения награждается ценным подарком врач общей практики Константиновского отделения Малмышской центральной районной больницы Габдуллина Минзира Мухарлямовна. Эти семьи прожили в браке много лет, создали дом, который наполнен радостью и согласием, вырастили, достойно воспитали детей, ныне помогают воспитывать внуков и правнуков. Наши юбиляры долгие годы до выхода на пенсию добросовестно трудились. Они по сей день активно участвуют в общественной жизни нашего поселения. Мы, односельчане, гордимся вами, видя лучший пример того, как нужно прожить эту жизнь. За долгий и крепкий брак награждаются Шаймиевы Малик Шаймиевич и Фатима Габдуловна. Награждение депутатом Малмышской районной думы Гимаддином Дамиром Назировичем. Медалью участнику гуманитарного конвоя за организацию и перевозку грузов, доставляемых в Донбасс, награждается Гайфуддинов Ильдар Маулидзянович.
Гайфуддинов Ильдар Мавлидзянович. Медали участнику гуманитарного конвоя за организацию и перевозку грузов, доставляемых в Донбасс, награждается Хафизов Рустам Бахтиярович. Хафизов Рустам Бахтиярович. Хафизов Рустам Бахтиярович. Медали участнику гуманитарного конвоя за организацию и перевозку грузов, доставляемых в Донбасс, награждается Зайцев Федор Николаевич. Зайцев Федор Николаевич. Медали участнику гуманитарного конвоя за перевозку грузов, доставляемых в Донбасс, награждается Зайцев Сергей Николаевич. Зайцев Сергей Николаевич. Mine bağlar arasında bizden kuraş tamamlandı. Yaşüsmürler arasında kuraşını başlayıp jiberemiz. 70 kilogramma hatlı oluşu kategorisinde bizden 6 yaşüsmür yigit yazıldı kuraş yigitlerimiz. Avkhadiyev Danil, Nenegar oğlundan. Avkhadiyev Daniz, Nenegar. Kamalov Aydar, Kozan. Kamilov. Aydar, Kozan. Kamilov Ranis, Malmış, Kamalov Almaz, Nenegar, Mustafin Salim Kukmara. Yine birinci par hazırlanıp tura. Kamilov Aydar, Kamilov Ranis. Медалью «Национальное достояние доброй руки учителя» за многолетний безупречный труд, неоценимый вклад в развитие просвещения и воспитания награждается Хафизова Альбина Дмитриевна. Медалью за активную гражданскую позицию и патриотизм, за благотворительную общественно полезную деятельность и иные заслуги награждается Мухаммедгалиева Гульсина Ашарабзяновна. Мухаммедгалиева Гульсина Ашарабзяновна. Медалью за добросовестный труд, за многолетний безупречный труд награждается Хабибуллина Раушаня Шамилевна. Хабибуллина Раушаня Шамилевна. За активное участие в общественной жизни деревни награждается ценным подарком Курбанова Айсылу Фахрисламовна. Курбанова Айсылу Фахрисламовна. За активное участие в общественной жизни деревни награждается ценным подарком Гельмуддинова Фарида.
За активное участие в общественной жизни деревни награждается ценным подарком Зиннатова Роза Рашитовна. Зиннатова Роза Рашитовна. Вон дочь. Рахмет бүлеклерге. Қалған бүлеклерді сахна ортына келіп олырсыз. Ушундай бүлектәрегез өчен шундай Силы равные. үлкен эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Инде без Сабан туйны бүләк итәбез. Һәм янәдән майдан уртасына чакырасым килә мине үзебезнең җырчы кызыбызны Миләүшә Халиуллинаны. Миләүшә, рәхмәт. Haydi hürmetli dostlar, ihtibar bile karıyız meydan ortasında yaş üsmerler kıraşın, bağlar kıraşın. Bağlar şın kıraşınlar şekilli biliyor olsalar, ihtibar bile karıyı gale. Kışlar kaydır, kar buranlı kışlar öterler. Yazlar bilen kavuşurlar kiler, sabırlıklar bir tengerim küterge. Bakçalarda sayrar sandıgaş, kavuşurlar kiler, yazı bulgaş. İzlip yine sayrar sandıgaş kay, koylardan bilgen sağmış yorasın. İndi özümde mıcırlar bilen, devalayım yüreğim yarasın. Üzülüp yine soyrar sandıgaş kay, koylardan bilgen sağmış yorasın.
Яшьлегимдә калган сагышым Шишмә юлы аппак ташкына Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә юлындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Uçlarıma alıp güneşim Şul şişmenin gümüş suların Soğumaktağı oppak kışka basıp Dыңылıyım iken minim jırlarına Şişme yola oppak toşkına Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә юлындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Шишмә юлы аппак ташкына Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә суындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Шишмә юлларына чәчәк сибәм Син сөйгәнем искә төшкәндә Шелдер күңелгәм җырлай Шын йөрәктән эзләп сөйгәнегә Шишмә юлы аппак ташкына Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә юлындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Шишмә юлы аппак ташкына Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә юлындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Шишмә юлы аппак ташкына Күңелгәм сиңа ашкына Шишмә юлындагы аккышым Яшьлегимдә калган сагышым Яшьлегимдә калган сагышым Яшьлегимдә калган сагышым Миләүшә Халиуллина. Alo әлбәттә үзенең матур җырларын сезгә бүләк итәчәк. Хөрмәтле дуслар, игътибар яңадан бер кат карыйганы менә үзенең батыр җегетләребез турникта үзенең көчләрен сынашалар. Инде фуражкаларын артка бурып куеп матур итеп. Инде безнең менә мәйданыбызның 10 як читендә кул көрәшенә язылу дәвам итә. Инде хәзер карап кына килим сер генә әйтеп сезгә әйтәм, ничә кеше язылган. Ағып кетті тәуге мәхәббәт Суы кеткен иділ яры кебек Йөрәгемдә қалды жарақат Кискен икмәк кире ябышмай шул Аккан сулар кире акмыйлар Чыкмай инде чыкмай юлларыма Шиңгән гөлләр кире атмыйлар Хөрмәтле җегетләр, мәйдан өстенә рәхмәт итәбез, кул көрәшенә язылабыз. Йөрәгемдә калды шул яралар Китер алар калы ялкына Нигә инде яшьләй сөйгән ярлар Кире кайтмый кыштай талпына Кискән икмәк кире ябышмай шул Аккан сулар кире акмыйлар Чыкмай инде чыкмай юлларыма Шиңгән гөлләр кире атмыйлар
yollarıma Şingen güller kiri otmilar Kisken ekmek kiri yobuşmay şu Okan sular kiri okmaylar Çıkmayın da çıkmay yollarıma Şingen güller kiri otmilar Şingen güller kiri otmilar Zeynep bilen dostlar Hürmetli dostlar, sizin karşınızda üzerine motor jırlarım bula gitti Milevşeh Halilulina. Hürmetli dostlar, indi bizi kol küreşine yazılı devam ete. Haligine gitken de Ağlarını taşlap gitkenege İnden işeme yıllar uzadı Benim izgelige barını tığım Ağlıma koynasıydı Oysama gel tuğan ağlıma Üzülür üzülür yıllar idi Şadılığından uğram ortasında Üzdü üzdü bir yıllar idi Ayrılganda tuğan ösken jireden Yaşlar kildi mamsu kuzlarga Sağınam minavıl uğramların Bağlaşağım kiretişlerge Oysam eğer tuğan ağılıma Üzülür üzülür yıllar idi Şadılığından uğram ortasında Üzdürüp üzdürüp bir yıllar idi Tuğan ağlım mine karşı ola Bayıdır idim elle paylardan Kireminde yatıp avlar idim Suyun şeridim kıyılardan Oysam eğer tuğan ağılıma Üzülür üzülür yıllar idi Şadılığından uğram ortasında Üzdürüp üzdürüp bir yıllar idi Oysam eğer tuğan ağılıma Üzülür üzülür yıllar idi Şadılığından uğram ortasında Üzdürüp üzdürüp bir yıllar idi Üzdürüp üzdürüp bir yıllar idi Bek zor rahmat. Tuğan avullarınızı unutmağız elbette. Şuşunday saban tuydağına tugel. Buyda vaqtda da koytup. Tuğan avullarınızdan tuğanlarınızın hallerin bilip durunuz. Endi bizim maydanımız turunda birinci krok kol kıraşının tamam.
Kurash devam ete. Avrusha kategorisinde 7 kişi yazıldı. Salahuddin Efrail, Vyatskiy Polyana şaharından, Hayrulin Fidail, Baltaş'tan, Galimcanov, Aynur Kokmara, Nurgaliyev Filnas, Nunagar, Kamal Efraniyev, Nunagar, Demiyev, İlfar Kokmara, Salahuddin Efrail, Vyatskiy Polyana şaharından. Birinci par, Kurashga şaharlar. Nurgaliyev Filnas, Nunagar, Demiyev, İlfar Kokmara. Avrusha kategorisinde Kurash devam ete. Nurgaliyev Filnas, Demiyev, İlfar. Tanıştırarız kurashchilar bilan. Kızıl Sürü'yle kurashamiz. Nunagardan kelgan kurashchi yigitimiz Nurgaliyev Filnas. Uning kundashi Demiyev, İlfar Kokmaradan kelgan kurashchi bilan yashil futbolkadan yashil sulga bilan kurashadi. Belki bizning yüreklerde sandığa şekillenir. Belki bizning yüreklerde, belki bizning yüreklerde sandığa şekillenir. Avtomat ravishda kesatuv. Kamal Efraniyev kurashga chiqib o'stiradi. Ikkinchi o'rinni yovlagan yigitimiz Radionov Kamalov Nikolskiy yigiti. Hamidimizning birinchi o'rinni yovlagan yigitimiz Mustafa Kokmarada. Salahuddin Efrail, Salahuddin Efrinat, Galimzanov Aynur, bu barda toq. İkinci par Kamal Efraniyev kalem ortasına çıkıp o'stiradi. Kamal Efraniyev 2 minut o'tkazdi. Chiqmasangiz jing'uni kundoshingizga Hayrulin Fidayevga beramiz. Mana size kavalerda talondu şlepeler kiygan Marlboro nastoящий kovboy. Hurmatli qo'noqlar, shiqamiz maydonimiz o'rtasına. Otur etib, Tottar Shavuzovich Shabiyev olg'ali.
mısınız kardeşlerim, isen misiniz dostlarım? Ekiyetli tamaşanı jarım bilen başladım. Eyleyiz birge birge ekiyet dünyasına, matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına. Eyleyiz birge birge ekiyet dünyasına, matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına. Eller birgelep oyunu külkünü süler, sırlı dünya işi koşa ekiyette ekiyet. Eyleyiz birge birge ekiyet dünyasına, matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına. Durmuşnun aslı ultulı samılır tayakta, mengi yaşar idimeli ekiyette kurmakta. Eyleyiz birge birge ekiyet dünyasına, matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına. Eyleyiz birge birge ekiyet dünyasına, matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına. Matur dilekler dilimiz tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına, tavsam şıp patşasına. Zor rahmat, hurmatli do'stlar. Endi jillarimizni davom etamiz. Ikkinchi jir endi shulay o'qibdik. Yaratib jiraydigan jillarning birisi. Sizga jilab kedasim kela. Sog'inaman, sorg'ayaman deb ataladi jir. Nerse gittin, nige son yalğaz idin. Baxtımni ko'rmaganman, qadrin bilmaganman. Sog'inaman, sarg'ayaman, sog'ishqa o'ralaman. Yashayolmam, erkam sensiz, siymada avvar meni siz. Sog'inaman, sarg'ayaman, sog'ishqa yaşayamam, erkam sensiz, siymada avvar meni siz. Kechir meni, o'tdim seni, yuragim anglar edi. Ko'ngil to'la, jonim yalay, kunda seni men o'ylayman. Sog'inaman, sarg'ayaman, sog'ishqa o'ralaman. Yashayolmam, erkam sensiz, siymada avvar meni siz. Sog'inaman, sarg'ayaman, sog'ishqa o'ralaman. Yashayolmam, erkam sensiz, siymada avvar meni siz. Soğan günler, mağsu günler, minnetler terkeminer. İrenimde sağıştanım, kalmadı tırmış ilemer. Sağınaman, sarg'ayaman, sog'ishqa o'ralaman. Yashayolmam, erkam sensiz, siymada avvar meni siz. Sog'inaman, sarg'ayaman, sog'ishqa o'ralaman.
белән сезне. Хөрмәтле дуслар. Җырларны дәвам итик. Инде шулай ук иң яраткан кешеләребез, кадерле, һәм хөрмәтле кешеләребез, хатын-кызларга багышлап җырлый торган җырларның берсе. Бик яратып җырлыйм яңа җырларның берсе. Инде шушы торган барлык мәйданда әбиләрне һәм әниләрне барысын да котлап, кызларны шушы бәйрәм белән хатын-кызлар булмаса дигән җыр. Аларсыз тормышта ямсыз булар икән. Әле яралар бар. Безне матурлап, килеп һәр вакытта аларга бик зур рәхмәтебез. Зур рәхмәт. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Җырларыбызны дәвам итәбез пока. Тәгиттәшләр, без тоже крашны башлап җибәрәбез. Фидель, рөхсәт булса. Пожалуйста, вопрос сездә юк. Син җырла, молодец, бик матур җырлыйсың. Безнең крашчылар крашсын. Бар нәрсәгә дә инде бу тормышта канәгать булып яшәргәдер. Күкләребез тыныч булса инде бу сугышлар бетсен иде дигән теләк белән берлек бер дә уйламадык. Шундай сугышлар килеп чыгар. Тормышлар шундый әйләнер дип бәлки шөкер итмәгәнбездер. Инде булганына. Менә шундый инде шушы тормышка карый базлагандыр инде бу җир бик җир бик ташадынабыз. Шушы безнең кызыл сөлге белән Фидель үпкәләмә инде. Кызыл сөлге белән безнең краше Күкмарадан килгән краш егетебез Галимзянов Айнур. Аның көндәше Нәнәгар егете Нургалиев Илнас, яшел сөлге белән. Сөлге белән. Давай драматург краш күрсәтегез. Зур рәхмәт. Инде менә шушы тормышка канәгать булып яшик, бер-беребезгә һәр вакытта игътибарлы булык дигән теләк белән җырлый торган бу җырның әлбәттә барыгызга да шар дип уйлыйм. Бар да кала дип атала җыр. Бу җыр түгел. Бу җыр моннан соң була әле. Бар да кала бармы ул җыр? Бармы, Рамай?
Hürmet dostlar, itta hürmetliler bu jırını. Men aman kiyine qara, kiyine bek motor. Bu sözleri bek qalaman. Bunlar buturg'izar sözlerim. Bir kuni kelib to'xtab qo'ysa agar umr soatining o'qlari barda qolar shirda eyleşip dikleneler qaytu yo'llari barda qolar bayrak malın qolar ala işlenmeyen işleri Bizden jimi yolladı. Kutmara yigiti Galimjanov Aynur. Mana bizim Bukhariy finans kurashini davom etashak. 5 o'rin bilan to'g'ri 5 o'rin bilan kurashashak. Ikkinchi bor kurashga chiqdi. Salohiddin Ibrohim Polyana shaharidan Amerikadashi Xayrullo Bidayin Boltashdan kelgan kurash yigitimiz. Nefislerini olga jibermişe Riza bulup yaşık barına Ömrümüşe varıp basarsın Bu barda jimi yolladı bizim Salohiddin Ibrohim. Rabbim karşına Xayrullo Bidayin bizim kurashashak. Bukhariy finans Birazını yavitken nasıl? Zor rahmat. Birimizga şolay istimarıldım her vaqtda da. Endi bulğanla şükür edip beşerge degen tilekte jırlandı bu jır. Hurmatly dostlar, soňky jyrymny jırlarymyň endi daber alaysam köpne jırlamady edi, şu 4-nji jırlasa jiter dip. Ikinci ýylga tagan ola berse bu Sabantyda uçraşyrga ýaşsyn. Sabanty mene endi bu ýyl tagan da köp kişi. Barbyr olga barabız, ol barmy tögül. Köpürler ha boş boldy be, ýakatlanıp çygabys. Hali Moqça gaýrydyk. Barbyr turmuş olga bara. Belki bu yaklarga da indi ihtibar zulayır, Sabantylar tağın da maturayır, indi köp konaklar keler degen tilek bilen, ümit bilen yaşayık. Allah verse, indi tağın bir qavatlap aytayım, ikinci ýylga tagan şıraşyga ýaşsyn, isen sağ, barygys isen sağ bolsunlar. Köklerimiz tynyç bolsun, soğuş bitsin ya Rabbim, indi şuşunda rahatlaryp matur edip beýram ederge ýaşsyn degen tilek bilen. Barda birden bolayık, barda qalat tügel, birden bolayık, birimizde birge.
Ошко. Рахмат Фидел достор. Milevşehir Halil'ine. Hürmetli dostlar, hürmetli hanımlar. Şimdi Rafkat abi indi orıp şeyler işip kildemiyoruz motor jırlarını böyle gidelim. See you.
яшилер бугай. Как мен килеп Onlar yolлаган güzel hanımlarını. Hürmetli dostlar, indi bizim küreş kızgandan kıza. Şundan da indi bizim Maydan usulünde en batırlar, en tozalarına kaldı. Indi biz sizge elbette özümüzün matur jırlarını buyla gitemiz. Мортазин Муса, Көкмарадан келген күреш егітіміз. Шулай оқ бик матур күреш алымдары көрсетіп, екінші орын алды. Мамыш районы Искилік ауыл егіті, Асхадуллин Хасан, алқышлы егіттәштер, молодцы егіттер. Бик матур күреш көрсеттіңіз. Рахмет. Yolgun dola yüreğimde